Kun mulla on vaja puhata, siis mä sätän koju. Siellä on mun kaksi koiraa ja siellä on mun pere. Mulle meeldib vaikus, aga ma ei otseselt ei vaja seda. Vaikus on tore, et oma mõtted koondada. Aga ainult vaikus oleks minu mõelest kurb. Kui akud laetud, pöördub Johannes taas kibekähku oma põhitegevuse juurde. Ma olen viiulde. Mul ei ole isegi kahtluse hõngu enda juures, et must ei saaks viiuldajat. 30 aasta pärast ma tahaks loota, et mul on midagi, mida teistele edasi anda. Kas ma olen õpetaja, mängin orkestris, olen solist või tegelen kammeransambliga. Ma tahaks loota, et ma suudan natuke igast ühest võtta ja neid kuidagi kokku põimida.